E aku whakatamarahi ki te rangi tēnā koutou katoa, kua whākina mai te ingoa o te tangata e heitaratia nei mō te kohurutanga o tētahi kuia Māori i Otahuhu i Tāmaki Makaurau. Nā, kei te whakawhiti atu tātou ināianei ki tā mātou kaikawe kōrero ki a Irena Smith. Irena, tuatahi, he aha ngā whakamārama mō te tangata kua mau nei? I tū a Joseph Berry kāore āna mahi e 25 tau tōna pakeke ki mua i te Kōti ā-Rohe o Manukau i te rā nei. I whakaae te kōti i te rangi nei kia hiki i te ārai i utaina ki runga i te kanohi me te ingoa o tēnei tangata. Koinei te wā tuarua kua puta ia ki mua i te aroaro o te ture i muri mai i te kitenga o te tūpāpaku o Daisy Toto e 55 ōna tau i te ata o te Paraire i te papa tākaro o Murphy i Ōtāhuhu. He aha ō mōhiotanga ki a Daisy Toto? He kuia, he wahine kua roa nei e noho ana ki Ōtāhuhu. E meatia ana he wahine kaha ki te inu waipiro, ki te hīkoi haere hoki i ngā tiriti o tana hāpori i te pō. Nā, ko te wāhi i kitea tana tūpāpaku, He pātata rawa ki tona kāinga, ki te kāinga hoki o te tangata nāna nei ia i kōhuru. E iwa ngā tamariki o Daisy Toto, i kōrero au ki, ki ētahi o āna tama i te rangi nei, nō te mea kāore anō te whānau i taua wā kia kite noa i tō rātou māmā, kāore rāua i hiahia ki te kōrero ki taku kāmera. Engari hei tā rāua he wahine i ngākau nuitia e te tangata, Kāore āna rawa, nō reira kāore rāua i te mōhio he aha te take i kōhurutia ai tō rāua māmā. I kī koe kāre anō te whānau kia kite noa i tō rāua māmā, āhea rāua kite ake ai i a ia? Tōna tikanga me wātea te whānau ki te tiro i tō rātou māmā i te ahiahi nei i te whare tūpāpaku, ā, kia tutuki tērā ka haria ia ki te marae o Manurewa, ki reira poroporoākitia ai. I tēnei wā ka whakahaeretia ngā karakia whakamutunga mōna a te Wenerei. Kei te mōhio koe āhea a Joseph Berry tū atu anō ai ki mua i te aroaro o te kōti? Hei te tuawaru o te marama e heke mai nei ka tū anō a Joseph Berry ki mua i te aroaro o te kōti. Scotty. Tēnā rawa atu koe Irena Smith mō ēnā whakamārama.